Dans un salon parisien, sous la lumière tremblante des chandelles, un jeune général corse croise le regard d'une femme qui a déjà tout vécu. Joséphine de Beauharnais. Lui, brûle d'ambition. Elle, cache 1000 douleurs derrière un sourire. En cet instant suspendu, l'histoire de France vient de changer de cœur. Je t'aime à la folie, écrit Napoléon. Joséphine lit, les yeux brillants. Les mots dansent entre passion et obsession. Elle sourit, puis soupire. Car elle sent que cet amour sera plus grand que la gloire, mais aussi plus douloureux que la guerre. À Notre-Dame, devant le monde entier, Napoléon couronne Joséphine. Ce n'est pas un couronnement, c'est une déclaration. Le général devient empereur, et la veuve devient impératrice. Mais derrière la splendeur des ors, se cache déjà une fracture invisible. Dans les couloirs du palais, Joséphine entend des voix, elle ne peut pas lui donner d'héritier, ses murmures blessent plus que les balles. Elle garde la tête haute, mais son cœur tremble. Elle sait que l'amour impérial est fragile, comme le ver des lustres. Sur le front, Napoléon écrit entre deux batailles. Ses mots sont du feu, son amour une obsession. Je t'aime plus que la victoire. Mais dans le silence de l'attente, la guerre et la passion se mélangent. L'empereur conquiert le monde, mais perd peu à peu la femme qu'il aime. À Malmaison, Joséphine regarde la neige tomber. Chaque flocon est un souvenir. L'odeur de l'encre, les mots d'hier, les promesses envolées. Elle comprend que le trône se partage difficilement avec un cœur. À Paris, les courtisans murmurent, les conseillers insistent, l'Empire a besoin d'un héritier. Napoléon hésite, déchiré entre son devoir et son amour. Dans ses yeux, la gloire brûle, mais l'amour saigne. Devant son trône, Napoléon médite. L'homme le plus puissant d'Europe est seul. Il tient une bague de Joséphine entre ses doigts. La guerre lui a donné tout, sauf la paix du cœur. Joséphine reçoit la nouvelle du divorce. Pas un cri. Pas un mot. Seulement une larme. Elle comprend, l'amour vient de perdre contre l'histoire. Sous la pluie, il se revoit une dernière fois. Il lui dit « Pardonne-moi ». Elle répond d'un sourire. Et dans ce silence, l'Empire entier pleure avec eux. Le carrosse s'éloigne. Joséphine quitte les Tuileries. Derrière elle, les dorures s'effacent, les échos s'éteignent. Elle n'est plus impératrice. Mais elle reste reine du souvenir. À Malmaison, les fleurs poussent autour d'elle. Joséphine parle aux roses comme à des confidents. Lui aussi m'aimait, à sa manière. Chaque pétale est une mémoire, chaque parfum, une blessure douce. Sur l'île d'Elbe, Napoléon contemple la mer. Dans sa main, un portrait de Joséphine. Elle seule m'a aimé sans empire. Le vent murmure son nom. Même l'exil n'efface pas le souvenir. Une nuit, Joséphine apparaît dans ses rêves. Elle sourit, puis s'éloigne. Napoléon tend la main, mais ne touche que le vide. Il se réveille, tremblant. Le conquérant du monde n'a jamais conquis le cœur du temps. Joséphine, malade, regarde une dernière fois par la fenêtre de Malmaison. Dites-lui que je l'ai aimé. Puis le silence tombe. L'impératrice s'endort dans la paix des roses. Napoléon apprend sa mort. Il reste immobile. Un souffle, un regard perdu. Il murmure « Joséphine » et pour la première fois, l'empereur pleure. Seul dans la nuit, Napoléon crie. Pas de soldats, pas de musique, juste un homme. Un homme qui a tout eu, sauf elle. Dans le jardin de Malmaison, une rose éclot. Personne ne l'a plantée. Les servantes disent « c'est elle ». Depuis ce jour, la rose Joséphine ne meurt jamais. On raconte qu'à la pleine lune, on entend ses pas dans les couloirs. Une silhouette douce, vêtue de blanc, qui caresse les fleurs et murmure « Bonaparte ». Un tableau, couvert de poussière. Un visage. Des yeux qui semblent encore vivants. L'amour ne vieillit pas. Il s'endort seulement dans la mémoire. Sur la route des 100 jours, avant la bataille, Napoléon regarde le ciel. Joséphine, donne-moi ta force. Et dans le tonnerre des canons, il croit entendre sa voix. Ses jardins, ses fleurs, ses lettres, tout respire encore son âme. Joséphine n'a pas eu d'héritier de sang, mais elle a donné à la France un héritage de cœur. Dans le rêve du vieux Napoléon, elle revient, belle et lumineuse. Elle touche la couronne impériale, puis son cœur. Il comprend enfin, le vrai empire, c'était elle. Fin. Une lumière dorée. Deux ombres qui marchent ensemble dans l'éternité. Napoléon et Joséphine, réunis au-delà du temps. Parce que certains amours ne meurent jamais. Rose. Feu, abonne-toi pour découvrir les plus grandes histoires d'amour et de gloire de l'histoire. Caméra laisse un cœur rouge si tu crois, toi aussi, que certains amours défient le temps.